Góa, Fjarðarkaup og Sena kynna. Jólagestir Björgvins. Takk fyrir síðast. Ég hlakka til að sjá ykkur aftur. Jólin. Þau verða 14. desember í ár. Vissirðu það? Ég verð í höllinni 14. des. Ef ég nenni. Ég hlakka svo til. Ég hlakka alltaf svo til. Hí, það var gaman. Ef ég verð í jólasveit. Það væri ég gátt að þau voru. Þetta verður náttúrulega bara gaman. Jólagestir Björgvins, 14. desember. Miðasala hefst 24. oktober klukkan 10 á miði.is. Jólagestir Björgvins. Við komum með jólin til þín.